Энергетика тата шывпа тивӗҫтерес тытӑмсенчи инвестици программисем мӗнле пурнӑҫланнине ҫирӗпрех тӗрӗслемелле. Пӗрлехи информаци кунӗнче киберхӑрушсӑрлӑх тавра калаҫмалла. Ҫак тата ытти хушӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев право йӗркипе тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗнче пачӗ. Электричествӑпа тата ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен Чӑваш Енри пӗрлешӳсен инвестици программисене укҫа уйӑрассине 3 хут ытларах ӳстернӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вӗсем энерготытӑма юсас, ҫӗнетес тата ытти хуҫалӑх ӗҫӗсене пурнӑҫлассине пырса тивеҫҫӗ. 2025-мӗш ҫулччен пирӗн 15 проекта кун ҫути кӑтартмалла терӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр ыйту ултавҫӑсемпе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 5 уйӑхра хутшӑнусӑр мелпе юнашар тӑмасӑрах вӑрланӑ тӗслӗхсен шучӗ 1754-па танлашнӑ. Ку иртнӗ тапхӑртипе танлаштарсан 27 процент нумайрах. Ҫакӑ пӗтӗмӗшле 334 миллион тенкӗлӗх шар кӑтартнӑ. Кунсеренех ҫынсен карттисенчен укҫа-тенкӗ вӑрлаҫҫӗ. Ҫакнашкал инкексен шутне чакарас тӗллевпе Пӗрлехи информаци кунӗнче финанс тытӑмӗнчи преступленисем ҫинчен калаҫмаллине, экспертсене хатӗрлемеллине, материалсене социаллӑ тетелсенче сармаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.